natukene drooni juttu räägin, et siin me oleme praegu sõdurite siis ööbimiskohas siin Georgiga ja kuulame siin ise ka huviga seda, kuidas sõdurid räägivad sellest, kuidas nad siis droonidega töötavad. Et neid droone, millega töötatakse, noh, need on ikka siin juba üksinda 3-4 eri sorti. Et on siis FPV droonid, ma näitan seda ka kohe. Rahulikult härra Ruubeni selja taga selline lade. Ja sellised nad siis näevad välja. Need on erinevaid, need ei ole kõik päris vist ühesugused, aga üldiselt no üldjoontes ikkagi ühesugused ja ma tulen nendega siia valguse kätte. Ja võt sellised nad siis jämedas joones näevad välja. Raam on sellisest nii-öelda süsinikust, see süsinikkarbon. Need on siis kamikaze droonid. Akud on praegu küljest ära. Akud on seal samas kõrval sellised sinised kastikesed. Kaaluvad oma kilo 2 minu arvates. Ja kandevõime on neil siis ka päris korralik, et teist sama palju peaaegu on nad suutelised kandma. Koosnevad siis, ma ei hakka siin väga detaili võib-olla minema, aga eks igaüks teab, ukrainlased neid ise toodavad ja siin on siis nende kaamera. Ja sellised nad on. Ja alt nad, mis on siis üsna oluline, kuna meie näeme drooni alt, näevad nad välja sellised mustad, mis on oluline vahetegemine, et kohe jõuame teise drooni juurde. Ma näitan kohe ka Vene drooni mõne aja pärast hiljem ja ma näitan meil poolest Vene droon erineb, nii et eestlastel oluline teadmine. Aga sellised nad siis on, nad on analoogid, töötavad siis analoogsignaali, sellepärast et analoogi pidavad olema, ta on töökindlad mingites mõttes, seda lihtsam juhtida, ma ei hakka siin jällegi väga detaili minema. Margo, veel midagi iseloomulikku sellele FPV droonile. Nende kiirus, millega nad opereerivad, on harjulikult kusagil 100 kandis, aga nad võivad saavutada ka kiiruse just kuni 200 kilomeetrit, kuid selle kiirusega neid ei ole eriti mõtet kasutada. Nii, mis siin veel iseloomustas seda? Näiteks kui lennu kaugus 100 kilomeetrit, mis on väga korralik, eks ole. Huvitav asi on see, et kui siis näha sellist drooni, siis üks variant on muidugi põgeneda kohe varjuda, kindlasti laiali hüpata arvestades, olenevalt sellest, missugust laengut ta kannab. Need on siis kamikaze droonid, need laengud võib olla terve rida erinevaid. Aga öeldi, et üks variant on ka tegelikult kaaluda paigale jäämist, sellepärast et nende kaamerasid on natukene näha. Nende kaamera eraldusvõime tegelikult ei ole kuigi hea. Ja siin seda ka näha, see on ütleme selline kehv telefonikaamera või selline. Ja eriti kui õnnestub sulanduda ümbrusega ja olla liikumatu ja võib-olla ei ole parimad valgustingimused, ehk siis kas hämar või pime, siis pidavalt olema ka reaalne šanss, juhul kui teid ei ole muidugi juba eelnevalt avastatud, et õnnestub võib-olla märkamatuks jääda, aga kui peakski nii, et teid on avastatud, siis on muidugi raske seda teada ja siis on see probleem, et võib avastada, et selle aja peale, kui üritatakse varjuda, siis tegelikult on juba kaka püksi tulnud ja olukord on väga halb. Selles mõttes, et juba tuleb mõelda selle üle, et elu oleks võinud hoopis teisiti minna. Mitte lõppeda siin kusagil põllu peal, nii et 2-3 sekundit drooni all on jäänud veel elada ja leitakse ennast parasti sibamas mööda põldu droonist eemale. Paraku, et sõda selles mõttes on nagu väga negatiivne asi. Kohe väikene vaadega siis Vene droonile. Ja siin on meil siis Vene droon. Ja praktiliselt suuruse poolest on üsna samasugune, ta on natukene justkui laiem, ta on grammi raskem ja alt näeb siis Vene droon välja selline. Ehk et kui Ukraina droonid on musta karbonraamiga, siis Vene droonidel paljud versioonid on suuremas osas alumiiniumraamile ehitatud. Ja droonipiloodid ütlevad, et see nii-öelda keeletehniki, nagu näha kaamera on natukene kehvem võib-olla Vene droonil. Aga see siin konkreetselt ongi siis vist venemeelastelt kätte saadud droon. Et trofee nii-öelda. Et ütlevad, et see tingimata, et on alt alumiinium, ei ole tingimata halvem, et kummalgi on oma plussid, omad miinused. Ja igal juhul eestlane siis, kes nii-öelda drooni näeb korraga ootamatult taevast, jutt on siis militaarsituatsioonist, kui see drooni raam helgib nii-öelda alumiiniumi värviliselt, siis ei ole tegemist nii-öelda teie sõpradega, kes on tulnud teile sünnipäeva kinki tooma. Ja paar sõna veel siis droonide kohta, et kui need olid FPV-d, mis on siis kamikatset, siis
droonid, mida kasutatakse, on veel näiteks kas või need samad harilikud tsiviilkäibes Mavikud, aga noh, nad päris üks-ühele ei ole, et need on siis natuke modifitseeritud ja seejärel kasutusse võetud, kuid jah, modifitseeringu aluseks on siis sama poes olev harilik droon ja sellele lisaks on siin üks droon veel, mis on siis noh, näiteks sellise ütleme peenema töö tegemiseks, et see on siis veel kallim droon ja kui Mavicu oma, kui need FPV-d, mida alguses näitasin, siis need maksavad siin 200-300 ütleme eurot ja dollarit. Mavic on see 1500 euri kandis ja veidi üles, mõned kallimad versioonid. Siis need spetsiaaldroonid, millega noh, näiteks hävitatakse tanke, et need on siis veelgi kallimad, töötatakse nendega öösel just sellepärast, et nad on musta värvi, kuna nad on suhteliselt suured, siis on võimalik neid näha tegelikult taevas ja et neid säilitada, siis pigem öösiti töötatakse, et neid säästa. Et aga jah, üldiselt näiteks tankide hävitamiseks sobib ka väga hästi just seesama Kamikaze FPV, et kuna ta pidi olema selline paindlik ja osav ja sellega on võimalik hästi leida see auk üles nii-öelda tanki kaitsvast või ümbritsevast erinevast kaitsekihist, kas on siis võred või katted või ükskõik mis asjad droonivastased ja leitakse see auk üldiselt üles ja kui sisse saab, siis on kõik. Одинаковое, разве что на боевике там 6 получается лучей, тут 4. Nii, Kamikaze droone me nägime ja nüüd me näeme siis nii-öelda, see küll ei ole Baba Yaga ega vampiir, no это был, как это называли? Perun. Ja see on siis nüüd ikkagi hoopis teise hinnaklassi droon. Selle kandevõime on siis 18 kilo ja kasutatakse seda nii erineva humanitaarkauba vedamiseks kui tegelikult ka kuni 18 kilos pommide heitmiseks. Сколько это весит? Не прям сильно тяжелый. Ну что это весит? Он сделан с волокна, поэтому я даже не скажу, не знаю. Ну, не так много, кажется. Ja, see on töömasin ja näed tolmu. То есть если его разворачивать, вот у него нога вот так выдвинется, понятно, в ту сторону так же самое, то есть примерно видно его объем. Вот. Лопасти большие, но несмотря на то, что лопасти большие, он относительно тихий. То есть если будет ветер, лучше можно не заметить даже. Kui tuul puhub, siis ei pruugi kuulda olemata sellest, et on suur ja vaikne. Высота полета. Высота в ТТХ доступна до 5 километров. А дальность где-то 10. Это связано с тем, что нагрузку несет. Kuni 5 kilomeetri kõrgusele, siis võib see tõusta. Kasutatakse seda suhteliselt harva, kuivõrd ta on lihtsalt niivõrd kallis, aga ma isegi ei oska öelda, mis see täpne maksumus kindlasti on spetsialiste, kes nende asjade mudelite hindi teavad. А если ветер слишком сильно, тогда... До 15 метров в секунду это примерно 70 километров в час. Если ветер, то он еще носит. Но на самом деле больше. Это типа разработчик дает такое ТТХ, чтобы типа не подставить, он скажет, там 20 был порыв, и уже не будет. А это маленький дронный Шиша? ветер, да. Маленькие, да, ну плюс-минус где-то так же самое. 15 это такой, можно сказать, стандарт, много кто использует. Но мы вон летали, когда были в Селидово, то летали где-то по 17 метров в секунду. Да. И работали. Работали, но очень неэффективно, но другого способа не было. То есть надо было следить за пехотой, за наступлениями, что происходит. Мы, грубо говоря, прилетали, там давали стрим на 2-4 минуты и приходилось улетать, потому что ветер мешал.